Tabuk ke sing sini samung rok pai akoi firogoi tongo ba lengmani marang ka ke sokpate to sarik nong ka dibuni mai to sarik no ka ka angka mai ti sabaye yang kisa satsaka phaimani aske view naithok nukha ba marang suka ke asike lengma lengsa phai phano se o jaga rong no nukha ke pura lengmani hamui thamung ke abon bagai kisa sing o pargo kisa hablaika gana no sing tongma bai gana no among ke ora kisa habai akai kisa relaxing khailai ke ta sing tam saramo sing thadi Hi. hello Hi. bona hangke asik lengma lengsa ke samung khai phai bo omo hai jaga rogo ma berai ke hangke bo khate kisa kesang uta hai diba aboni bagai jefru phono jesuk pono samung khaiteng jesuk pono mane pale angtong abo samung no paimani porewa kisa nijino bo time dinan nango kisa nijini bagai bo time tiklaina nango hai diba angke asuk tini lengkha sanani kuno kok krikha haipano se o tei rok no nuguine bokhani kesang khatini belai ke aram nangkha abono kisa misa nijino bo time rina nango ke ma nongkhe ni ma nongkho laima bai ko tongthok laijak ta kong kai tini ani logi o tongo santi jamatia kai bo tini ang baksa jaga sing habla ke angke yang rok kisa misa berai lekheta o sarik ni sal belai khe naithok muituman naita jeng thangmani pore hingke amono o himi tongo o park ni bumung tamo dorong side man please comment kai sadi angke to ang saimia mon bagai borok khom pa tamo nokha chak mung chakamo chau kasak boya do kisa pink color re sengi tong wow naithok mani nok se khatangi tong khangkha nogo ma thangya ye kaha gai hum लोग tabuk ke sing kaisa pargo hablai unai sing ka horon ma berainai salo chini kuno time kere abon bagai hindi tha nai di chini tomong children park rogo ja hai rong ma tonglai se mane nijino time rina mo sungmai na asaka tai kono time kiri kya mana ho sarik suruk sing yo ya haino waing soklai tonglai Mar kemana man saladin kamu nako. Mama dan ini children park ko phaja. Kita light ya. Capcay. Big light ya. Weng Mar kemana man saladin kamu nako. Dan ini children park ko phaja. Dorong biang sang tong hati ada isu khai tong wai sengke tai ko park ko berai tong wai ta. La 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 la.